Salim. Azul. Amek, ça va? Lḥemdullah, très bien. Ad tkemmel akka-yi. Ttraǧuɣ yiwen ubrid d ameqqran. Yeɛni ccix-t ay argaz. Awi-d ad nergu. Ḥeqqa, lɛez directeur i baba. Iwacu? D kečč i d ssebba? Ala. Bac akka ɛṭiɣ ma conférence f la drogue. La, d kečč i ilaqen ad txedmeḍ la conférence f la drogue. Neɣ arja, arja. Sɛiɣ yiwet am axir. Imagine, baba-k, d-yali ad ixdem la conférence. Ad d-iqqar la drogue diri-tt. Ad d-taliḍ kečč ad d-teqqareḍ d lɛali-tt. Kellex kan, kellex. Azekka ad nẓer. Kečč i ilaqen i lkuray, l'expert ameqqran. Uma d kečč akken. Ad d-yaweḍ wass deg wacu ad teqqleḍ d l'expert. Aql-ik deg ubrid-iw. Smeɛ kan les conseils i d-fkiɣ, ur ttxemmim ara. Ay qqareɣ. Docteur. Oui. Nesɛa rendez-vous n tmeddit-agi. Awa, ɛelmeɣ, waḥed ma swaɛ akka i d-qqleɣ. Lkarṭabl-ik deffir lbiru. Allô, oui. Akken i nehder ɣef ssaɛa i nemsefham. Ṣaḥ. On n'oublie jamais ce qui est important. Yuɣal umkan-a d axxam-ik. Uma d kečč akken. Tettɛeṭṭileḍ ara k-d-iffeɣ leɛqel. Aḥeqqa, amek kečč d Linda? Ttwaliɣ-ken tmezgem-d ussan-agi. Cikin ɛalami. Ça roule. Ça va. Sselɛa tfuk. Hanaya idrimen-is. Ax, wigi d idrimen-is. Ha-tt-an sselɛa. Ɛeslama mmi. S lxir-ik. Ad teččeḍ? Ala, ur lluẓeɣ ara. Atan aklasur-inek dima f lbifi. Ih, ẓriɣ. Amek akka teẓriḍ? Teẓriḍ meɛna ur txeddmeḍ kra. Anaɣ a mmi d l'avenir-inek. Iḥeqqa, anta-tt akka teqcict-ayi i k-iččan mexx-ik? Mais des fois, on est bête, hein. Nettqellib anda nniḍen. I umeddakel-im, d acu i tenniḍ seg-s? Salim? Oui. D acu ara k-d-iniɣ? Taqcict-nni, wellah mer s-ttwaliɣ fell-as. Akka i d-tenniḍ asmi d-wwiɣ laman. Atan d nettat. Awi-d ma ad yeqbel. Win d ccɣel-iw. Ad iqbel kan. Salim, atan baba-k, ah? Ih, ẓriɣ. Nesɛa agaṛṛu i baba-k? Afrit berka lebsal-ak. Bonjour tout le monde. Dans le cadre des conférences pédagogiques qu'on a l'habitude d'organiser au sein de notre établissement, nous avons l'honneur d'accueillir aujourd'hui le docteur Slimane, spécialiste en psychologie, qui va nous parler sur un sujet très important qui touche notre jeunesse, qui est la drogue. À vous la parole, docteur Slimane. Merci. Bonjour à tous. Je suis sollicité aujourd'hui par votre directeur ici présent, que je remercie, et ce pour vous aider sur le plan psychologique qui est très important. Pour ce qui concerne notre sujet d'aujourd'hui, la drogue. Vous connaissez sans doute les conséquences de cette drogue, causant bien sûr le suicide, la folie, le crime. Voilà ces trois phénomènes principaux. Et quand vous entendez chaque jour, presque, il y a des jeunes qui se suicident à cause de la consommation de cette drogue, de cette drogue, de cette drogue. Awa, kečč, tḥemmleḍ timuhbelt-ik. Mi ara d-iffeɣ deg lycée, ad t-nmiɣ. Et on voit aussi des malades mentaux, souvent dans les rues. J'espère bien que les moments que nous avons passés ensemble et toutes les orientations que je vous ai données vous aideront à l'avenir. Merci mes enfants, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite bonne réussite. Merci à vous, monsieur le directeur. Saḥit. Lɛaṣer nɛeddi talammi. Lamer nɛeddi tamaxir. Nɛak illa yiwen ihlek lkulu. Mbeɛd iruḥ ṭṭbib, ini-as thelkeḍ lkulu, il faut couper les pattes. Iffeɣ-d ɣer ṭṭbib direct au coiffeur. Ini-as copier-d les pattes. Mi d-iffeɣ daɣen ɣer coiffeur, imuger-d yiwen bu la zéro. Ini-as ɛla ḥsab ccufa wa ifelq-it lkulu. Awak din ɛlamin. Ass-agi, cfiɣ ṣṣbeḥ-agi. Amek a Salim? Acu i k-yuɣen akka? Ak, ṣṣbeḥ akk tettezmumugeḍ, tura teqqneḍ-iyi ddaw unzaken. D acu i yellan? Tameddit-aya almi akka, neɣ ad truḥ? Awa ad truḥeḍ. Linda! Linda! A Salim, tella yiwet lḥaǧa kan. Ur s-nettak ara sselɛa alma neẓra Linda, tfehmeḍ? Linda! Linda! Rnu ɛeyyeḍ, rnu. Tenwiḍ yeɛni yella wara k-d-isellen? Tebɣiḍ kan. Anda la-tt Linda? I sselɛa tewwiḍ-tt-id? Ad ẓreɣ qbel Linda. Lbacir. Bacir. Ilḥeq-d Salim. A Ɛumer! Sselɛa da, meɛna tella yiwet lḥaǧa akka xemmi seg uqerruy-ik. Ur tt-ẓerreḍ ara alma neẓra Linda, tfehmeḍ? Tura ad teẓreḍ, ad teẓreḍ. I ḥemmleɣ wid yettaṭṭafen deg lehdur-nsen. Anda la-tt Linda? Seg melmi ttṛajuɣ ad d-taweḍ teswiɛt am ta. Nniɣ-ak anda la-tt Linda? I sselɛa, theyya? Sselɛa da. Ad ẓreɣ qbel Linda. Ruḥ awi-tt-id. Nniɣ-ak-d ad d-taseḍ, seg ad d-taseḍ. Linda, ça va? Ur ttqelliq ara Linda, aql-iyi da. Baba! Salim, d acu ccɣel i tesɛiḍ dayi? D acu ixeddem da did-wen? Ɣef yiwet lḥaǧa akk nella dayi. La drogue. Adrim a Muḥ. Adrim. Akka a Linda? Muḥ. Le psychologue. Docteur Slimane. Tḥesbeḍ iman-ik chef? Je suis le chef. Ur ṭṭlimt ara. Salim! Baba-k d yir chef. En principe, aql-ik tettwaliḍ. D acu sam? Ɛumar. Muḥ iqqar-ak susem. Susem. D ṣṣeḥ! Ttgara akk deffir wannect-ayi? Semmeḥ-iyi kan a mmi. Ur ɛlimeɣ ara tettekkaḍ i wannect-ayi. I ḥemmleɣ amennuɣ n la famille. Neɣ, amek ur teɛlimeḍ ara belli ttekkaɣ deg wannect-ayi-nni? Annect-a akk d tmayt ay tt-ixedmen. D kečč i d ccaf-nsen, d kečč. Sacrifier mmi-k ɛla ǧal n tayri. Neɣ? Salim, ur ttebsi ara, Salim. Neɣ, heddreɣ-ak. Yara! Yara! A mmi! A mmi! A mmi! A mmi! A mmi! Ruḥ, ɛejdeɣ ɛla ǧal-ak, ruḥ! Ḥbes! Police! Ččiɣ ṭṭumbil.